Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjeri. Ngasi sumahusagom Henthoi ahum suba tangkak amok puduna lakjeri. Mayam punna taminarasi. Ayuki matamni. Ini ngasidi ngahan kay hugat pa matamdagi henangan hugatli. Man hugatlibado ataygi nate. Henthoi bu thonglon silaga kanda thamme haibado malim khangdanaba machada dabtawgi hain hugalaglibani. Ini Henthoi na layriba kado thong hangdorai. Henthoi chak chadabani gaine ahing chupa kapubagi masado ison sona uri. Ini saurangnana. Hey, kaidawrige? Hawjik phaba hugatribana? Pungse yawkrabani. Tuition chatpa matam yawrabani ne. Henthoi yang wana hugalai. Konjel isi na. Ima, chak lami. Ayuk nganta sida kadai dagi chak na ha. Kari tho ena tawja sari no. Henthoi kari sukhumda tumin lay. Eni na mukmakha tarai. Hai, horen na pada ne. Ay na jak pija dega hair ba. Sekhanga ba. Kupak sina tharakadaw ni. Eni gi madawdu da Henthoi konjel gado nikli tawrdu na. Ima, ay bu pabino, ay pabung da hayroye. Ini Henthoi bu muk soro jingi. Mamay tatok halaga tuition mafam na tilagli. Ibu nga, masi ngang sa hot na bada ay sidore. Se, kara yam na pudatlo. Tuition say, matanda daw sida ibu nga so ang pudra ba kayo matawre. Asi hayram laga mukjat ke, tuition gi wajado tablap na machin na sol hawri. Antok mo na pihay doon eh, angang matya sila daw risi. Henthoi da muk on sila doon na. Henthoi, lao. Henthoi masado joktaman ba na mamitu paw ba pasana pang bangamdre. Uiri tawraga tap na hayrai. Kaka, ay chak lami. Ngarang so imana chak pija diye. Hawjik ayuk so kayimta pija diye. Henthoi gi machin machadudagi thorakliba wahi kharaduda thauba thamoidu puba ngamdre. Asumna thina dawi khanglabaso Henthoi bagidama karishu tawba ngamde. Thauba Henthoi gi makokta tapna nanthabiraga. Henthoi, sida phamnula. Kaka nangi kaino chanaba indom chada semalage. Asi hairaga imunglomda onsilaga magi nupibu kauri. Taribo, amda thoro he. Thawbana kauridu taraduna mimiso imungdagi thorai. Tama, kay haige? Yengo, siba hongnari baba. Ngarang su chak pijadi, ngasi su kemta pijadi. Angang se chak lami hai. Nang sanggong kita semo. Aduga kaino chaba yaba achapot ahawba magalabiru cho. Mimi na Henthoi da makokta tapna nan thabiraduna. Henthoi, nang ha kakagalay ramuko. Indom chanangi sanggom simbirake. Henthoi haibago mangagdunomli aduga magi lairiktu puthorai. Kaka, ay ngarang di imana dum puraga chak pijadana tumhali. Aduna homework tawragdre. Se, lairika dum thamko. Nasado yamwana ure. Indom chana nangi sangom sembo changkrido adu loiraga hana thaknaba. Tanjaduda thawbagi mama Lalita so imungdagi thorai. Hai, isu laglidana. Oh bobo. Lalita Henthoi gi managda phamtharai. Kaino ne hey, ngasidi isu se masanga se ichok thana uida. Ho mama phatabiduna ngarang chak bijadi. Tawramni madugi hingchabi do. Nate noibu isuna chaba yaba kai khara siludana. Mandom jane imungda sangom se majang krima. Lalita Henthoi da muk on silaga. Henthoi, nang ngarang imato na chak pijada bro. Henthoi mangagnom laduna. Oh bobo, phu sumayam phui. Hay, nang imato da kari tawrage, bobok tayo. Bobo, ay na pabung da yu thai kay gano na hairubani. Aduda imato na puriba. Tu, sida su chay mami tarise. Samsu poi na su layriba.
Lalita Henthoi masada tariba chay mamisingdo ubada sauna hairei. Hera, asuk minung silaitabang nupi. Aine, ngasi kanaruni ko. Mamano sawaduda thawana themjinbirei. Ima, yarese. Amuk ima gaun sinaruraga pau tamnena horen angangsida phubiruni. Mimi su sangom glass amaga bread kharaga puduna thorei. Henthoi, si, sangom siga achapot siga jaselo. Lambana henman kibana sangom ga achapot gado sat ngahak juda chaba loiseli. Oklabon henang ba? Okle baba. Sidagidine, iman hek pubaga buboki nagda chela ugo. Baba, ngarang so chelagi khanbane ba. Ando imana thongon sinbane. Chienbado adum yadraba. Henthoi gi wahaiduda Lalita nungaitana mapira chen hairei. Kariya, mane ishuda gada thonggalon siladana thamliro. Henthoi thawada mumamai on siladuna. Kaka, nang akhoi imagi leifam khangbra. Ai nungtigi ima to na phubada yamna ware. Ai imagi managda thinbiyo. Thawba nungaitana makoktanan thabiraga. Henthoi, nangbu yang warabone. Kaka, ai yam ware. Ai noida leirage ba. Haigumdana ibungo, angangsei sida sum thamirasiro. Ima, aisu sida thamningi. Adubu kari hairaga thamnudoino. Bubok, ai pabungda haige. Bubok hoida leirage na. Henthoi gi machin machadudagi thorakliba wahi singdo tabada Lalita thamoidu puba ngamdana masuba mathada chena gonsinbi. Bubok ki Henthoi, Bubok nangi wahi singse tahamba ngamjene. Asomdeso hospital dani. Ima, aisibu mapamsida kamdongna. Nangbo thokiba thodokdo karisu ningsingdraba. Mami sami haipet ai purasu ningsingmo ngamdri. Lingjel haukiba thodoksindo purana kaungudi nate. Haipet su mami sami di ningsingmo ngamli. Se, haujikne aduga wakalu khalukinuko kona yumda kumlaga ingna wariyo taisanase. Tanjaduda Raju suchanglai. Lingjel Raju da muna yinglaga. Ima, managana. Hai, akhoi yum thangnabadugi Raju dunine. Nangmo ma khangdraba. Lingjel wakal ngaiha khali aduga muk hairei. Raju hai shibo. Bhema, se, potharo nasada warani. Lingjel tapna hipthaki. Nang potharamuko. Aina nawpaga aswai phawda thonglukige. Asi hairaga rani ga Rajugado kadudagi thorakli. Makhoi anina thoraklibadu doctor na kai hairake haibadu Lingjel gi mamangda wari sananingdabagini. Razwa, doctor na kai hairakle. Iriba hidak singse charaga tapna pharakani hai. Khangdreda, nongtamba mana karibu tampiramgudaba. Numidangi matamni Morris pamungda hiplaga haukraba thokdo khara ningsingdi. Upambi amagi makhada Morris tumin phamnagalai. Lingjel Morris ki nakta lepladuna. Aina ngasai kai koiti thirui. Aduga nang nasida nungaina phamga leiramine. Morris Lingjel hairidu tade. Lingjel Morris talaknaragi khanduna manak naksilai. Ya! Morris ikhang khangna. Oi, khangine. Khangsu khangni maline. Yorokpa gyam kuirage. Kuidri, aina wa haibaga tadagai sida unglaga phamise kanai wakhal khalino. Kanamtagi wakhal khandida. Sum sabasida class off layina patharambani. Nai namanabaga idana kai jatkraba. Kentinda, aidi talina lehoraba. Lingjel makha tadana tumin amuk lay. Morris na. Nangisida kadaw laino. Namanabigai ga leirugide haidraga. Moidi kamanumda practical sinahori. Saga sabasida mai sulagde hangchit langge na thorakpada nang thingnarisini. Ngahagwa ngangdana leiruraga Morris na develop na. Ado Lingjel, ay nangonda wa amadi sumhainingbani. Kaiwa na ise? Kay sulay bawa natida. Kona matang jawad hairagi. Is mamalamang kahaliba.
Morris nokfet tawraga leirambadudha ayingbi machinda murum murum soli. Kainuni tawrisibo masibu ngawdora jala. Magi maongdo ngaihak tawlapna yenglaga lei. Bunga chak loirin he nangbo. Morris wakhal tarai. Ima kai haibano. Ichadi nungaidako isa ngamdi hairaga phamungsida nokfet ka tawraga leiramye. As kaindoino ai kaisu noktiko. Hai kanaroi mondrang sanabana kanaroi ko chak se khara charaga goli ga sei amte yolula. Hoi lagi ma. Asomna namitto hokre haptamuki matungdani malemgi yumda nupa amaga malemga wari tawri. Uncle yaradi khara lafna transfer tawikro. Natradi akhoi na tawba thaba khudingda mane lakadawri. Malemna hairiba waduda nupado thawai sa sadana khumlai. Mana yetana kayam yetawrino yada yadraga tok loisinkhra loire. Adumaksu he kona second step ta khana seduna. Phare dudi phana basilage ko. Hoi yam nungaijare uncle. Adudi ai mu haidukina batawrage. Hoi uncle ay asai phau thindoge. Asomna namitu masahokre nungan badani lingjal so masa phani yamna phagatli. Doctor na discharge tawbu yarani haiba namituni. Bema nang buna sado kai nungai tabaga yaurige. Yung kumdringai sida doctor da hanghongna ba. Kai sunungai taba yaudri daima. Tanjadu da Razo su changle e. Ine pochai loisin maloi birabra. Haima Razo nang su yauraklabra. Hoi ine. Se pochai sing say amakta handok pa hauro. Asomna lingjal so mayumna putharakli Nungcthoi matamni. Malem chathoki batanjada eni nupi ani ga party tawri. Nupi ama yu ngauri marol ge phai na hairi. Ibi ama ai ge sida leiradine manu nga aina langdori ni. Ai so ichana pa amatta ga yaujadabane ha nungai na thangidori ni haiwani ne. Ini shamarol ga to phai tawdana khumlai. Ichima ai se nupi oi jarabaso haidokiba wa ngakta bana piti nati he. Aina pini hairadi adum pira tawani. Nupi amana mo yu ngauri enigi mating pangsilai. Ikhoi eni se yam so phabani. Mane Henthoi se machada na adum laina bibanida. Aduda ichi amana nachanupa yaudabadu tangai phadana maso nungaita piga tawribani. Eni na amok ichema angang sigidi kaimta khalunu. Sial dudi soyan binu ko. Hey, kainun he sial ki wabo wow in hek tawradana. Nang na yam thaza jagana se jek sida iram lage se. Ichi mabudi yan thazai da. Aduda sum sial hai sidi sial ni do iche. Sial kita magda mi hanai. Nupi do kon kitang kan khalai. Se ngang na de saruk ne jek se loisilo. Aduga angang sidi kari numita lawala o haina ha. Nupi amana khomlai. Ekhoi ichima se masasi ngauri gyan ga loina mangla mali tawrise. Ngasai dagi inaw enina ngasi dum bukro na haikibado ningsing bitrabo. Hey yadrin he isa se kharago paisilubaga. Makoina sanariba warido Henthoi lona tahawarduna hobe maning phawraga chenthoragtuna thawbagi yumlomda lai. Mangolda phamliba thawbagi nakta chensilai. Masando pakhatpane wabane animak pulladuna sor thabet holi magi matawdo thawbuna uraduna. Henthoi kaidawre. Henthoi peri tawraduna. Kaka ima to na aise mingonda pithokidore. Ai sida lege kaka ai migi mayumda leiba talle. Henthoi gi waduda thawba ngakna nei pabungdi lehawdro. Henthoi mangak hairaga peri tawraduna hairi. Lehawdi e kaka. Thawba Henthoi bu matambakta phamhalaga makha tarai. Henthoi se kaka da hayo. Ima to na nang pithokni haidu kanadana. Ai khoi da marak da lakpa nupi singni. Haujik moisho yu thak hauri. Ai maninglomda phawraga chelai ni kaka.
Thauba machinda tapna soli. Oh. Henthoi da muk on siladuna. Si, bakal kanu ko kakagi nakta layo kay shutawroy. Tanja duda mimi so imumdagi thorakle. Henthoi ubaduda. Henthoi, koira iro nangba. Henthoi wadi ngangde mimi da yengbata magyeng lai. Si, angang sa ngahag talay minaw. Masa si so pakat pa na kayo matawri. Kito buyawar kita mo. Asi hayraga mimi na Henthoi butang pagtapamhali. Thauba na makatara Mama tondo kai tayo na nabi karag palaga yu thao ye. Aduga maja si so pitokraba ni kain hay humale. Adugi kida na jala ini. Kain no ni hay siba. Henthoi ba undi lahi tajala. Lehaw de ye. Mimi Henthoi doon sila duna. Henthoi, nay ba undi kay jat kige. Ngasi tabag jat ni na jat kibaday halagdri indom cha. Mimi thauba doon sila duna. Tamo, Henthoi hoigi imagi yumdo khangledi angang se thenuk pigrasiba. Ai so chap chabadi khangdida. Adubu khanglaso akhoina awada pasarubaso yabanati do. Tamo malemdo sanga su chawani. Magi mayoktaga thabak toruba yabanati. Aikhoi ani awa phamna da dawribani. Ando su chumi tamo. Adubu angang sina wabasida. Yumgi hal oiriba mana yabagini. Sumaina angang sida tawribasi. Mana gyan taradi sumaina kishu tawridawani. Thauba mimi gi tampag da tumliba Henthoi bu urai. Henthoi si tumna malene. Amda phajana sumbiru to chalo. Mimi imung da jangnaga Henthoi bu sumbiru raga thorai. Mimi thauba gi nakta phamtharai. Tamo malim se atombi se ek thiki budai wakhal se kaino ma tawkre. Ichi ma halda masak chu phasarini. Masa sumatik jarini. Aduga to mithini ni hairisibo. Thauba sorama sang hondorakleduna. Itay mado maray bakso yam tibani. Mana luhongba thani muk pharakpada mapadaso gari accident amada laikhidrabani. Tamo malim na laurisiso phangbo chingboy laukibani. Ichi ma handudi atomi selak chingaidagi adum chatkraba. Atomi selak ba thamuk pharakpada dagi chatkre. Aduga ina sum khanbada tamo malim se arot pathabak khara tawramgodaba samali. Mina ningphum sum mangne. Ichi ma do kok angang se lawba lakpige de haide. Itay mahoi imung do nupa ga yaujadre masa jawoi jaraso tamo malim hoiga muknarubada awapam daso tahadawrini. Mapadu dang nei jaramladi khara tawarasu phagadawani. Ando tamo angang sauran thiba lakladi kamain tawne. Laglaso Henthoi odena dum khamlasi. Somdaso enina imung changnakpada Henthoi leramdabaduda hobe amuk chenthorei. Ichima angang leramje kamain tawduno. Ha, karino ni hairisibo kadom leikhragem ta thisi silaw. Asi hairaga nupido phuk haukalakpada masado yuga ngawboy kayboy chomna lepa ngamdraduna tusili. Ini changsilakpaga nupi amaduna makhoi ani changna hogatpi enina. Ichima, sidam ta tapna phamthaw. Nupido ngawri tawrduna. Inia, ngasidi yum hannaba tawrage. Isa se normal ga amta tadre. Nongmoyna laklagi ko. Asi hairaga nupi anido thongnaba haukalai. Eni na sumang phau thindo urai. Eni imungda changlaklaga marol phairi machinda soli. Lamja saramaja. Nang naibu chophanba. Ahibu mi mamangda yonba. Khangnidana. Lakti sanoba. Nang tapda kai phudage. Ahibu mi gi mangda athokne kai krida. Asi hairaga sophado da phamthai sum phamlambadagi yugini saduna dumthakre.